Ciao, sono Anna e questo è My Italian Circle. Questa volta ho fatto davvero un pasticcio. Ho fatto a viola tutti i nomi delle ex di Simone. Non ce la facevo più a stare zitta. Simone mi farà passare un bel guaio, ma io non so proprio cosa farci. E voi? Avete mai fatto un passo falso? Today's video is all about the verb fare, to do, very important. Keep watching and subscribe to this channel if you like what we do. The verb to do, fare. The verb fare is among the most generic and frequent verbs in the Italian language. It means to do, make, prepare, execute, or carry out. It's used in its actual meaning or as a substitute for more specific verbs, and in many set expressions. It's an irregular verb, but I will provide a few tips to help you remember how to conjugate it in the most common tenses. As a verb of generic meaning, it can express any action, material or not. The list is endless. Fare un passo in avanti. Ha fatto un bel gesto. Facciamo un movimento verso l'alto. Faremo un salto di qualità. Fatevi una risata. Facevano buone azioni. Faccio un lavoro che mi piace. Ho fatto un sogno. Mi hanno fatto un bello scherzo. Non farmi il solletico. With a broader meaning. Non so che fare stasera. Che cosa fai lì tutto solo? Without complement, it may indicate activity, industriousness in general. È smanioso di fare. It can mean to operate, to produce, fare effetto, fare impressione. L'aspirina fa effetto velocemente. Ho fatto una buona impressione. In arithmetic operations, it means to give as a result. 3 per 3 fa 9. 10 meno 2 fa 8. Fare per means to suit, be useful. Quella casa non fa per noi. Lo sport non fa per me. And it's used with the weather, of course, referring to temperature, climate, the alternation of day and night. Fa freddo. Fa caldo. Fa bel tempo. Fa buio presto. Overusing the verb fare. We know that languages evolve, adapt, and change over time, and Italian is no exception. Spoken Italian is becoming increasingly poor because most speakers only use a limited number of words. The verb fare is sometimes used more often than it should be because it's easy to use and remember. The choice is yours. Are you more interested in speaking in a simple and direct way? Alright, use fare. Are you more advanced and would you like to take it a step further? Fare often replaces more precise and formal verbs, so I'll give you some alternatives to boost your vocabulary. Michele fa il medico. Michele esercita la professione di medico. Al Teatro Nuovo fanno l'Amleto. Al Teatro Nuovo rappresentano l'Amleto. Gabriele fa l'Orazio nell'Amleto. Gabriele interpreta l'Orazio nell'Amleto. Fai sport? Pratichi sport? Luca ha fatto una buona azione. Luca ha compiuto una buona azione. Mario fa il terzo anno di medicina. Mario frequenta il terzo anno di medicina. Mario fa l'università. Mario frequenta l'università. La polizia mi ha fatto molte domande. La polizia mi ha rivolto molte domande. Il presidente ha fatto un discorso. Il presidente ha tenuto un discorso. Or, il presidente ha pronunciato un discorso. Ho fatto un grave errore. Ho commesso un grave errore. Fai attenzione alla grammatica. Presta attenzione alla grammatica.
esercitare, rappresentare, interpretare, praticare, compiere, frequentare, rivolgere, commettere, prestare are all verbs that can enrich your vocabulary. If you have not reached that level yet, then you can use those common expressions where the verb fare takes over. Italians do it all the time. How to conjugate the verb fare. What conjugation does the verb fare belong to? The debate among grammarians is heated. Many say that it belongs to the first conjugation, while others say that it belongs to the second. Regardless, keep in mind that it's an irregular verb and that it comes from the Latin facere. This will help you remember the various forms. Irregular verbs don't follow the typical pattern, so we have to memorize them. If you need to review the concept of verb conjugation, we have videos on this. We'll conjugate fare in the following tenses: presente indicativo, futuro semplice, passato prossimo, imperfetto indicativo, congiuntivo presente, condizionale presente. Presente. Io faccio. Tu fai. Lui, lei, fa. Noi facciamo. Voi fate. Loro fanno. You will know that the io and noi forms return to the original Latin infinitive facere. Io faccio, noi facciamo. Also, note the double N in the loro form, fanno. A few examples. Faccio in un attimo. Cosa fai per cena? Mario fa sempre tardi la sera. Facciamo fatica a capire. Fate presto. Fanno un bel film al cinema. Fa o fa. Fa is the third person singular of the present indicative. Viola fa il pane. Fa with an apostrophe is the second person of the imperative. Fa silenzio. The apostrophe shows that it's a truncation of fai. Fai silenzio. Fa with an accent is an incorrect spelling. You don't need the accent because there are no other ways of pronouncing this syllable. The accent is only used in compounds of fare, third person singular. Rifà tutto dall'inizio. He does it all again, from the beginning. In expressions of time, fa without apostrophe or accent means ago. 3 mesi fa, 3 months ago. Passato prossimo. As you may already know, the passato prossimo is quite similar to the English present perfect. It describes a completed action in the past, which often has a connection with the present. It's a compound tense, formed by a helping verb, essere or avere, and a past participle. The helping verb used with fare is avere, to have, and the past participle is fatto. It's irregular, so you need to memorize it. The conjugation is very simple. You just have to conjugate the verb avere and add the past participle. Fatto. Io ho fatto. Tu hai fatto. Lui, lei, ha fatto. Noi abbiamo fatto. Voi avete fatto. Loro hanno fatto. The good news here is that when the helping verb is avere, the past participle doesn't change. The past participle agrees with the subject in number and gender only when the helping verb is essere. Compare. Sono venuta per parlare con te. Sono venuti per parlare con te. Ho fatto un arrosto di tacchino. Hanno fatto un arrosto di tacchino. Easy. When the helping verb is avere, the past participle agrees with the object if the object precedes the verb and is one of the pronouns lo, la, li, le. Avete fatto i compiti? Sì, li abbiamo fatti ieri.
Hai già fatto la spesa? No, non l'ho fatta. If the object precedes the verb and is one of the pronouns mi, ti, ci, vi, the participle can agree or remain unchanged. Il destino ci ha fatto incontrare. Or, il destino ci ha fatti incontrare. Imperfetto. The imperfecto is used mainly to describe recurring actions in the past and to describe what happened while another action was in progress. The imperfecto fare is easy to memorize if you remember the original Latin infinitive facere. Io facevo. Tu facevi. Lui, lei faceva. Noi facevamo. Voi facevate. Loro facevano. A few examples. Anni fa facevo sempre questa strada. Mentre facevamo 4 passi abbiamo incontrato Paolo. Facevi sempre tardi, ti ricordi? Futuro semplice. In English, the future simple tense is made by putting will in front of the verb, but in Italian we change verb endings. Mangio, I eat, becomes mangerò, I will eat. Let's see first how to make the future of regular are and ere verbs. We take the stem, which is what is left once you take away the are, ere, ire endings of the infinitive, and add the following endings. Ero, erai, era, eremo, erete, eranno. For example, parlare, parl, parlerò. But the future simple of fare is irregular. It retains the thematic vowel a from the first conjugation. Let's see. Io farò. Tu farai. Lui, lei farà. Noi faremo. Voi farete. Loro faranno. Farò in tempo per il concerto? Farai meglio ad arrivare in orario. Farà freddo domani. Faremo un bel dolce. Farete ridere vestiti così. Faranno un bel salto di qualità. Congiuntivo presente. The subjunctive mood, congiuntivo, is used to convey doubts, opinions, wishes and hypotheses. Here we see the congiuntivo presente. Che io faccia. Che tu faccia. Che lui, lei faccia. Che noi facciamo. Che voi facciate. Che loro facciano. The original Latin infinitive facere is once again quite obvious. Credono che io faccia l'avvocato, ma non è vero. Immagino che tu faccia prima del solito. Spero che Elena faccia una bella figura. Credono che facciate una strada diversa. Condizionale presente. The conditional is used to talk about things that would happen or would be true under certain conditions. Example: lo farei se potessi. I would do it if I could. It is also used in requests and offers. Lo faresti con me? Would you do it with me? Here is the condizionale presente of fare. Io farei. Tu faresti. Lui, lei farebbe. Noi faremmo. Voi fareste. Loro farebbero. Quasi quasi mi farei un tiramisù. Mi faresti una foto? Lo farebbe domani se avesse tempo. Faremmo un salto da te se sei a casa. Fareste uno scherzo a Sandra? Non farebbero mai una cosa del genere. Facciamo amicizia.
Now let's see a few hand expressions with fare. Fare la fila, fare la coda. Signora, faccia la fila come tutti. Fare la spesa. È ora che faccia la spesa. Il frigo è vuoto. Time to go grocery shopping. The fridge is empty. Fare shopping in Italian means to go shopping, to go buy clothes and so on. We can also say vado a fare compere, but it sounds a bit old-fashioned. Fare il callo. To get used to something negative. Ho fatto il callo alle sue cattive maniere. I have got used to his bad manners. Similarly, we can say ho fatto l'abitudine alle sue cattive maniere. Fare in tempo. Faremo in tempo per lo spettacolo? Fare mente locale. To identify with the circumstances, to focus, to understand a difficult and complex situation. Non capisco bene, devo fare mente locale. Fare amicizia. To become friends, literally to make friendship. Che bel cagnolino, vuole fare amicizia. Fare una fotografia. In English, it's to take a picture. In Italian we say to make a picture. Domani in montagna voglio fare delle belle fotografie. Fare finta. Watch out. Fare finta means to pretend, whereas the Italian pretendere means to demand. Facciamo solo finta di crederle. We just pretend to believe her. Pretendo una spiegazione. I demand an explanation. Farla franca. To get away with something. Ha evaso il fisco e l'ha fatta franca. Farcela. An informal verb that means to be able to do something, to manage to do something. A synonym is riuscire. Let's see how to use it. We have to break the verb down into its parts. Farcela is formed by the verb fare and two pronouns. Ci, which becomes ce when followed by another pronoun, and la. In the conjugation, ce and la are placed at the beginning. It's actually easy and it makes you sound very fluent, so let's go. Io ce la faccio. Tu ce la fai. Lui, lei, ce la fa. Noi ce la facciamo. Voi ce la fate. Loro ce la fanno. Ce la faccio a finire in orario. Ce la fai a venire? Roberta ce l'ha fatta a completare la ricerca. Ce la faremo. Ce l'avete fatta a capire il problema? That's it. The list could go on forever. Today we offer just a selection of commonly used expressions. I hope that now you will feel more confident with the verb fare and its uses. If you do, show us some love and subscribe to this channel. Don't forget our website. E naturalmente vi aspettiamo su Twitter. Venite a chiacchierare con noi.